Wi weren uns enig, dat wi noch en beten Tiet bruukt. Un de Kinner seggt wi dat eerst, wenn wi doot bleven sünd. Genau. Wat maakst du denn hier? Robert? Dat is Chrissy. Ik geev jo Tiet bet to'n Kaffeedrinken. Wenn ji dat jo Kinner bet dorhen nich verkloort hebbt, denn maak ik dat. Bescherung! Fröhliche Wiehnachten, Papa. Wenn ik di nu fragen wöör, wat Wat du mien Fro warrn wullt. Ja, ja! Wenn dat hier so wiederlöppt, bün ik morgen mit de Fründin von den Exmann verheiraadt. Ji sünd en Witz von en Familie. Leck mi! Leck mi doch, dat is doch nich richtig! Scheiße! Schöne Bescherung. Villicht eenfach blots de Wohrheit, Mama. Och, de Wohrheit. Mutter un Söhn.